Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Easy to Make, eh, kalau teman-teman yang mau upgrade memori, tapi budgetnya terbatas, karena yang baru itu lumayan mahal, sekitar 300 untuk yang 4 GB DDR3. Anda bisa beli di sini, di Edge Computer ya. DS komputer ini saya beli Samsung Sodium DDR3 4 GB VC 1600, itu harganya kurang dari 200, jadi sekitar 165. Kalau sama ongkirnya sekitar 22, jadi kurang dari 200 sudah punya ini DDR3 4 GB. Coba kita buka ya. Yang satu ini Samsung, yang satunya Infinix. Oke, semoga nanti kalau pas dicoba nggak ada masalah. Oke, terima kasih. Jadi kalau teman-teman budgetnya terbatas, bisa beli online, bisa cari di Google, cari yang namanya itu memori, misalnya memori DDR3 yang L atau yang biasa. DDR3 ada dua, yaitu yang long dim sama yang biasa, DDR3 biasa. Bedanya yaitu voltasenya. Jika yang long dim voltasenya 1,3 volt, dia bekerjanya 1,3. Kalau yang biasa DDR3 itu 1,5 volt. Oke, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.